Itong mga kamang walay makatandi sugugma sa Ginoo sa tumatay kinabuhi. Samtang kita magdahil kaniya atong ibutang sa tumangauna na walay makakumpara sa Ginoo na ito gilagaran niya natin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Shakaranda diya shakaya. Oda diya shikira mabayin. Walay makatandi sa pagkamaayo mo, o pili masuko kada ko sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamanan mo. Ikaw lang yun ang Diyos. Sa pagkamaayo mo, upili masuko ang kada ko sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamanan mo. Ikaw lang yun ang Diyos, ang nangayan simba mo. Walay katapusan sa pagpasalamat, ikaw alagaran. Angkot sa katuran ang grasya mo, o sa lupa mo, sa pagkagaman mo, nangayan simba mo. Walay katapusan ang pagpasalamat, ikaw alagaran. Angkot sa katuran ang grasya mo, o sa lupa mo, o sa pagkagamanan mo, ang nangayan simba mo. Ang nangayan simba mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. We praise you. Hallelujah, hallelujah. Tanan sa mga pinakamaan kagaginton sa ngalan ni Jesus. Salamat kay Ginoo. Ang ako kinabuhi. Ang gahon. Ang kapagpuan. Ang usapan. Ang akong kinabuhi karon. Dili na mao kanina. Salamat Ginoo. Ang imong gahon nagapaglihok sa akong kinabuhi. Pinaagi sa pagpaminaw sa imong pulo. Ang gahon mo ay akong bahin. Anang buhat sa kaaway. Satanic forces, witchcraft, wisdom and riches. Be cast out now. Be cancelled now. Be paralyzed now. In the name of Jesus. Espiritu na nagahatag sa kasamo, nagahatag sa balatian, nagahatag sa kahasol, be consumed now by the fire of the Holy Ghost. In the name of Jesus. Fire! Masunog ka karon. Kanang nagadaot ka na mo. Kanang nagatublo ka na mo. Balik sa nagatublo. In the name of Jesus. Back to sender na. Bukod sa mga pagpandaon. Batok sa among kinabuhi. Bumalik ng dos na nadaon. In the name of Jesus. Dili aron makabalos kami. Kung dili aron makaila. Ang nagapandaon, ang nagatublo, o
unsa kagamhanan ang Dios nga mong gisimba ini nga dapit ang Dios nga motuba ang Dios nga moayo ang Dios nga mobago ang Dios nga dili bungol ang Dios nga dili mubuog kamo. Salamat Ginoo ang akong kadaugan pagpadayong manahon hangtod sa imong pagbalik. Akong gideklara karon espiritu sa istorbo nga magababag sa akong pagpaminaw sa imong pulong. I-cancel na, i-disconnect na in the name of Jesus. Ang imong pulong Ginoo mao ang akong kinabuhi. Ang imong pulong Ginoo mao ang akong kalikod. Salamat sa imong pulong na akong ikauban karon nga mao ikaw. Salamat, dalaygon ka. In Jesus' name. In Jesus' name. Shout hallelujah. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Magpakpakan ko sa kanyang Ginoo. Maayong buntag sa lahat. Maging buntag. Mayong buntag.